укӀыт. ЗышӀэнджэ мыукӀытэрэр ыӀонджи укӀытэрэп. УкӀытэ зимыӀэм цӀыфыгъэ иӀэп. УкӀытэ зимыӀэм иӀуагъэ пӀалъэ фишӀыжьырэп. УкӀытэ зимыӀэм нахь пыут хъурэп. УкӀытэ зиӀэм насып иӀ. УкӀытэ зиӀэр хьэм ыпашъхьи мэукӀытэ. УкӀытэм ычӀэгъ дышъэ пкӀашъэ чӀэлъ. УкӀытэ зынэ кӀэмылъыр хьэрылъф. УкӀытэм цӀыфыр егъэдахэ. УкӀытэмрэ нэхъоимрэ цӀыфыгъэм итамыгъ. УкӀытэр загощым хьакощым исыгъ. УкӀытэр насыпым ызыныкъу. УкӀытэнчъэр къэщэрый. Умыщынэтми уукӀытэт, умыукӀытэтми ущынэт. Шъуашэмэ анахь дахэр укӀыт. Щынэ зыдэщымыӀэм укӀыти щыӀэп. ЩыӀэмэ анахь Ӏаер мыукӀытэныгъ.